Ob lub paj ntses no yog tsis coob ob lub os. Hnub no yog hnub vas thib 26 lub 4 hlis ntuj xyoo 2014. Qhov chaw ntawm no yog nyob rau lub zos Nas Cas na. Nas Cas kws yuav mus los tom Nas Haub na. Txiv Coob khawb tau ob lub paj ntses, txhub lawm ob lub paj ntses ntawm no, zoo kawg li. Tso ntses coob kawg li hab no kuv yuav coj mej mus saib os. Es ntawm no yog kuv thaij qhov tas paj ntses zoo li cas no no xwb na. Ces kuv yuav coj mej mus no rau tim lub tsev dlawb dlawb tim no. Yog lub tsev nyob tim no ces yog yuav txhom ntses peb noj no mas kuv yuav thaij coj lug qha rau mej suav dlawg txiv Zam Teeb txiv Vam Tshaj mej has tas yawg yeej muaj tswv yim kawg lawm hab yawg ua laib zoo kawg lawm hab, coj lug qha rau mej suav dlawg paub li ntawd os.